Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «إذا عطس أحدكم فليضع كفيه على وجهه وليخفض صوته». Милла а валахь шух цхьаммо хьоршам аша тохахь, хьоршам тоьхча, цо шен юьхь тӀе ши куьг лоцийла аьлла-кх, «وليخفض صوته», шен аз хьоршам тухучу заман чохь долуш долу и аз, и гӀовгӀа лаха а йойла цо, ницкъ кхочу барамехь. Вай доӀа деш заман чохь хьа ма лацара, ши куьг хьа а лаьцна, и шиъ юьхьана тӀелацар. И ду кхузахь лууш дерг, Делан Элчано бохург, и хьоршам юхатохара, и аз, и гӀовгӀа лаха а еш, ара ца йолуьйтуш, шен кийрара, шен ницкъ кхочу барамехь. ХӀара суннат Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха нахана ца девзаш, ца лелош, диццина Ӏаддитина суннаташах суннат ду хӀара, хӀара денда а деза вай ницкъ кхочу барамехь. Иштта кхечу хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла, цхьаммо аша хьоршам тоьхча, «АлхьамдулиллахӀ» олийла цо аьлла. И хезначун уллехь волчунна алар тӀехь ду хьуна: «ЯрхьамукаллахӀ». Нагахь санна цунна хазахь цо «АлхьамдулиллахӀ» олуш, «ЯрхьамукаллахӀ» эр ду цо. ТӀаккха ша хьоршам тоьхначо хӀун эр ду, шена и доӀа дича? «ЯрхьамукаллахӀ» аьлла, АллахӀ къинхетам бойла хьох аьлла, и доӀа дича: «يهديكم الله ويصلح بالكم. يهديكم الله ويصلح بالكم» аьлла, хӀокхо цунна доӀа дийр ду, хьоршам тоьхна волчо. والله أعلم.